Lheueh nyan na mita eumpeuen? Ha. Na manök? Na sabai ngon awak jih? Rot nan saban. Man beda cara sagai. Meunyoe bui, ijih hana payah tagun ni teumajo. Ha. Asli ju, meunyoe boh geupila hana iboh lam beulangong, hai teuoh peugét ijih. Manusia iteuoh peugét. Nyang han jeuet pajoh sampai beujeuet pajoh. Ha. Karena manusia na akai. Man meunyoe éh nan sagai urosan lam donya nyoe. Éh nan sagai urosan. Mita eumpeuen, peugét eumpung, meuneuk. Han saban ngon awak jih. Oh, lagak that rumoh geutanyoe. Hai, wajar lagak geutanyoe tatu'oh peugét, na akai teuh. Teutapi, ci nyoe sama-sama hana akai. Eunteung lheueh keu miriek. Nyoe kan? Eumpung miriek na lagak? Akai tan sapeue hana, ijak sikula meu-SD tan. Tapi jipeugét eumpung, ya kan? Keupeue geuboh akai bak manusia? Kon untuk mangat leubeh hayeue that bak mita eumpeuen. Meunyoe seukeudar nyan, ubit that fungsi akai. Geuboh akai bak manusia, kareuna manusia nyoe akan na keuhidupan nyang abadi nyang hana beurakhé. Binatang nyang laén jeuet keu tanoh akhé jih. Hana bangkét jih untuk udeb seulama-lama jih. Tapi tanyoe manusia na bangkét beuh. Na udeb ukeue dua boh model. Dua boh model udeb ukeue lheueh udeb donya. Na model susah leubeh susah bak donya, hinoe donya. Na model seunang leubeh seunang bak donya. Nyan udeb ukeue wapeue cit. Gét takalon lam donya nyoe na ureuëng susah, na ureuëng seunang. Nyan untuk geupeurunoe bak geutanyoe bahwa singoh lheueh maté na ureuëng seunang, na ureuëng susah. Na ureuëng meudeurita, na ureuëng bahagia. Maka geupeutreun nabi, geuutus rasul, geujak mé agama, supaya tameuagama lam udeb nyoe mangat bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Hakikat bahagia, ureuëng nyang beutôi-beutôi na iman dan berfungsi iman lam dada. Keubahagiaan nyang takalon lam donya, nyang ubé buet nyan keubahagiaan palsu, tipuan. Tanyoe kan teuta udeb lam donya nyoe, teuta eu ureuëng laén, hawa droe teuh beulagée ureuëng nyan. Na meunan? Ta eu ureuëng nyang kaya, pih hawa tanyoe meunan. Ta eu ureuëng nyang leubeh bahagia, tahawa tanyoe lagée nyan. Nyan nyang ubé buet kon adak nyan. Meunyoe ureuëng nyang ka peungalaman-peungalaman geupeuteh. Na ureuëng roh gohlom meukawen jameun. Teukalon ureuëng lheueh meukawen, di droe ku lagée nyan. Kok bahagia kalon. Ulôn bak duek peulamin inan kan. Ha. Mubayang aju kok bahagia. Titanyong bak ureuëng ka lheueh. Teulah ku. That jrah ku. Ha. Ha. Tiep uroe keunong seurapa. Susah sagoe nyoe, susah sagoe jih, masalah sagoe nyoe, masalah sagoe jih. Di ureuëng hana aneuëk, hawa geukeudeh beuna aneuëk, geumita cara beuna aneuëk. Lheueh na mumang geuh ngon aneuëk. Titahu-tahu goe nyang geujak. Bagah duro ôk-ôk gara-gara aneuëk. Rupa jih keubahagiaan dunia nyan fatamorgana, ya ubé phon. Lagée seunang ureuëng imé lé geunteut. Ureuëng imé geunteut leupah seunang. Ipeuéh lam kubang, sang-sang ateueh spring bed. Watée jaga ka keuh. Ipeuék ucong trieng sang-sang u ateueh istana. Watée geuthée, ka icong-icong bak trieng jeuet geutrön u yup. Maka geupeugah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Maka bék teutipée ngon donya. Ya. Geumé teuk agama. Agama nyoe tujuan udeb lam donya nyoe beuteratur dan tertib, supaya udeb lheueh maté singoh beuteratur dan tertib. Nyan keupeuntengan tanyoe nyan. Sidroe manusia nyang beutôi-beutôi meuagama nyan beurharga dan mulia, seulamat. Peulom iéleumé agama. Iéleumé agama nyan leubeh bak méuh. Tapi beuserius bah. Méuh nyan meunyoe rhot lam broh na soe cok. Pakon? Kareuna meuyum jih. Meunyoe rhot lam WC, ipeutho WC, icok méuh. Pakon? Meuyum méuh nyan. Begitulah manusia-manusia nyang beutôi-beutôi geujadikan agama sebagai kehidupan. Hebat ureuëng Islam jameun kareuna geujadikan agama sebagai kehidupan. Reuloh ureuëng Islam generasi dudoe kon kareuna Islam, kareuna ureuëng Islam ka geupeulikot Islam. Sehingga takalon lam nanggroe-nanggroe ureuëng Islam, nanggroe subur. Nanggroe gaya peugah, kok gét nanggroe. Geulawa ta, peue kheun? Kayée tho mantong, tageulawa udeb. Tambang nyoe, tambang jih, subur lom. Tapi peue keunyataan? Mandum mata gob. Nyoe kan? Nyoe tanyoe Aceh nanggroe meusyariat. Nanggroe meusyariat, syariat Islam undang-undang. Man tateujeuet kheun mandum ureuëng Aceh meusyariat? Tateujeuet kheun. Taukur iéleumé. Han tateujeuet kheun mandum glah iéleumé peuleuen. Taukur seumbahyang, han tateujeuet kheun mandum na seumbahyang. Man kiban na meusyariat? Dudoe na ureuëng peugah, Aceh nyoe han maju gara-gara syariat. Pané! Hana geupeureumeun. Sehingga tanyong nyan nanggroe soe po, nanggroe kamoe, lampôh sagai ata gob. Ya, nanggroe kamoe, lampôh ata gob mandum-mandum. Tambang ata gob, HGO ata gob, kubon ata gob. Nanggroe soe po, nanggroe kamoe. Nah. Peue sabab? Kareuna ureuëng Islam hana seupakat ngon Islam. Teuh deuh hana seupakat, phon hana seupakat bak mita iéleumé Islam. Peundidikan na, mulai TK, SD, SD 6 thon. Nyoe 6 thon SD. SMP, 3 thon. SMA 3 thon. Padit thon? 12 thon. 12 thon ni meurunoe hana yakin teuh ka glah ileumèe wajéb. Man peue atra meurunoe, padahai ureuëng Islam. Meunyoe ureuëng iman geuteupeue nyang han jeuet han phon beuglah tauhid, beuna iman lam dada, beugét akhlak, beuna tasawuf. Óh lheueh nyan beugeuteuoh ileumèe ibadat, beugeuteuoh haleue hareuem lam keuhidupan lam rumoh tangga, geubahas lam ileumèe fikah. Ka 12 boh glah, meukeudroe hana glah lom. Ureuëng Islam hana peureulèe le that glah jih. Glah nyang paleng peunteng that phon glah keudroe lé. Glah keudroe ka jeuet. Leubeh gét lom tamah glah keu gob. Dua boh glah. Nyoe na lhèe boh. Beh gét lom, glah keu donya. Meunan peuet boh, glah keu akhirat. Peuet boh glah sagai. Glah keu droe, glah keu gob, glah keu donya, glah keu akhirat. Hana le-le that peureulèe glah. Ha. Peuet boh glah bèrèh. Di saat atra nyoe hana fungsi, maka teupaksa teuk payah beudôh lagèe nyoe. Ha. Dasar ileumèe, adab ureuëng mita ileumèe, al-ilmu yu'ta. Jak bak ileumèe. Lagèe droen malam nyoe, nyoe neujak bak ileumèe, rumoh kon ka inoe. Neuteupeue na ileumèe keudè kupi, kan jak ka beutôi. Kamoe pih payah jak cit, payah jak ti. Ya, meunyoe mupreh bak balè meulasah hana trok, ya, memang lagèe peugah lé Abati bunoe. Teumpat beuet i seumeujid, i meulasah. Jak keudeh u meulasah. Cuma teuta-eu hana soe jak, hana yu'ta, ka keuh payah jak ti. Dan nyoe keuh nyang geulakukan mulai lé sahabat. Yaduru bainad dar. Untuk geujak bi ileumèe kadang rata pintoe rumoh geujak keutok. Geujak bi ileumèe. Kiban teupeugah teuma. Ha, cuman droe nyoe alhamdulillah. Ha, peugah yue jak ayah keunoe sabe. Keupeue payah ayah tadi. Nyoe lôn jak nyoe malam nyoe keu seumangat ureuëng droe. Kareuna lôn galak, lôn kareuna droe ka galak keu ileumèe. Maka lôn tem jak. Ha, cuman ayah nyoe ka lagèe ureuëng mupake salawan 20. Ada teutuho tangki, meunyoe neuyue jak keunoe sabe-sabe ka, lôn jak u laén. Keudeh pih beu ayah, keudeh pih beu ayah. Tapeuudép, yub ateueh tapeuudép meusumpom teuh, ha, ha, tatangki. Ha, jai that. Malam nyoe lôn jak keunoe. Nyoe beuseumangat. Sikureueng-kureueng tabeuet nyoe tanyoe nyoe beuna niet lam até. Tateukeudi han ék tapeuseulamat gob, ék tapeuseulamat droe teuh ka jeuet. Nyoe donya nyoe lagèe langue lam ie raya. Meunyoe han tatu'oh meulangue lham teuh. Oh hai, hana ék tapeurbaiki gob. Teupeurbaiki droe teuh alhamdulillah. Ka han ék tapeurbaiki donya, bèk reuloh teubuet donya mantong. Ka han ék tapeurbaiki lingkungan, bèk reuloh gara-gara lingkungan. Alhamdulillah. Ka han ék talhôb ie raya, bèk lham ngon ie raya, ka jeuet. Mulai phon pribadi. Maka Allah geupeugah phon ideh lam Al-Qur'an nyang geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Anfusakum ilée phon. Ha. Selamatkan dirimu. Droe ilée phon. Bak seulamat dari nuraka. Hana soe keuneuk theun beuh. Ék lam kubu mantong payah lakée udeb keunoe u donya. Keuneuk jak taubat, keuneuk jak peubuet gét, gohlom trok nuraka. Beugitu maté, nyan ilée phon ka lakée udeb lom. Watée neupeuleumah lé Allah peue di depan, baru meunyeusal. Bék sampai meunyeusal lheueh maté, nyoe man lheueh maté mandum meunyeusal, tapi ndak ada arti. Maka tapeurcepat peunyesalan nyan ngon iéleumé, ngon keusadaran. Karena penyesalan sering datang terlambat. Teulat jih sabe. Lheueh, "Qu anfusakum wa ahlikum," keluargamu. Pemimpin rumah tangga, penyelamat dirinya, penyelamat isi rumah tangga dari neraka. Langkah pertama that-that iéleumé. Lam saboh rumoh tangga jahé han teusampaikan iéleumé fardhu ain, nyoe hana fungsi peunyelamatan. Pemimpin rumah tangga bukan pemimpin Islam lam rumoh tangga, tetapi pemimpin orang Islam. Pih kon pemimpin Islam. Jameun Nabi pemimpin teratas Nabi. Sehingga mandum generasi sahabat di bawah kepemimpinan Rasulullah menjadi generasi terbaik. Pakon Rasulullah pimpin? Ahli watée geupimpin, luar biasa. Watée geupeugét akhlak ureuëng, adak bubrok pih gét. Itanyoe nyoe peunyakét brat, dokto hana ahli. Kadang cit ka meutamah puléh, watée geupeuubat meutamah sakét. Peuubat kabur rhot keu buta gara-gara salah dokto. Cuma itanyoe hana lé Nabi, karena jadwal lahé kon taatô keudroe teuh. Itanyoe jatah lahé bak ujong. Sabe roh-roh teuh. Sabe roh-roh teuh lahé. Maka, kondisi uroe nyoe, tanyoe umat Islam lam generasi di dalam arus yang cukup berbahaya. Meunyoe hana insaf dan sadar, han seulamat. Gagal di langkah pertama, gagal lam iéleumé pun. Sabab beuramal saboh teuk. Nyang keudua, man meunyoe hana iéleumé, kiban tabeuramal? Lam agama, bék pike nyoe tanyoe mangat bahagia udeb akhirat toh. Donya-donya bahagia ngon agama nyan. Karena ureuëng meuagama, meunyoe donya rusak, gobnyan han rusak. Meunyoe ureuëng Islam, gobnyan seulamat. Ngon agama. Dalam kondisi apapun, meunyoe beutôi-beutôi tameuagama. Sayang, ureuëng Islam na iéleumé Islam, tapi geupeulikot iéleumé nyoe leupah rugoe. Maka, tugaih uroe nyoe, bagaimana semuanya jadi beruntung. Maka droe-droeneuh uroe nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe, bersyukurlah keu Allah. Pakon droeneuh trok keunoe? Lam até mantong neutok lé Allah galak keu iéleumé. Nyan payah neurhot ie mata, Allah berarti mantong neusayang keu lôn. Allah mantong na tanda-tanda neutuwöng lôn. Karena roh bak iéleumé. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semua ada jalan. Jalan ke syurga, ilmu, ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah.